Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 15 tarík Me 2025. Aijjar hóboror surhí. Cainar hókumotor modot Rohingya refugir. Qatar Amerikar razir bot hawai jahaz plane kinibor. Sweden Amerikar modot Rohingya refugir. NUG toiyari Bormar military re action loibar. Bormar military zulum aikkafor Rohingyar perecan. Dalalor cikar Rohingya maa boinor zulum. Cainar President Jinpingor hókumotor embassy Bangladecor rajdán Dhakar modde asé de Minister Councilor Doctor Liu torfóttun héndilla Bangladec Cox's Bazar kemor bútore begór hálotor modde fori asé de héndilla Rohingya refugee 5000 uore foijjonto asé de maincólla buli héndilla hoósor ókkol beca beci Cainar embassy torfóttun modot goijjé buli yó zibá BRC Bangladesh Red Crescent Society r zimmadar Muhammad Rahman de héndilla Cainar Doctor Liu torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti yó. Héndilla Bangladecor hókumotor toitte Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus de Cainar hókumotor daikko loi miliyóna Rohingya ókkolore modot goríbolla de héndilla nizor decót zai fare de héndilla torika loiyóna mumikká Cainaye hámica modot gorí Bangladecóre zaibo buli yó Cainar embassy torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti yó. Mumikká aró Rohingya ókkolore modot gorí zaibor asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Caina Bangladesh report. US President Donald Trump Qataror rajdán Dohar modde sófor goijjé de íbar modde Qataror hókumotor President Sheikh Tamim bin Hamid loiyóna mocora goijjé de íbar modde héndilla US dollar 1 trillion hañsé foijjonto mumikká Amerika de Qatar loiyóna ham horos gorí zaibolla razir bot óiye buli yó duni decór hókumotor ministry office or torfóttun elan goijjé. Héndilla Boeing airplane héndilla jet de US dollar 200 billion foijjonto héndilla Amerikar hókumotor torfóttun beca beci hawai jahaz ókkol kinibó de híyanor fúañti yó. Héndilla drone ókkol ó beca beci kini loi zaibolla razir bot óiye de híyanor fúañti yó. Oinno aró dec ókkolore soli fare de héndilla defense sis ókkol kinibó de híyanor fúañti yó. Héndilla zibá fura duniyar sobsete amir tuangor zibá Elon Musk or Tesla r CEO loi yó mumikká ham horos gorí héndilla sis ókkol loibolla toiyarit loibo buli yó hoiyé. Yián óiye de US Qatar report. Bangladecór toitte hókumotor noiya ambassador hísafe Swedenor modde zimmadar banai diya giyé de Mrs Wahida de Swedenor hókumotor Foreign Minister Mrs Maria loi mocora goijjé de híyanor fúañti yó. Bangladec Cox's Bazar kemor modde asé de Rohingyar mabolare hól goríbolla de Rohingya ókkolore basai loi zaibolla de rambadain foijjonto duk fadde héndilla Rohingya refugee ókkolore modot gorí nizor decót wafes donor modde Swedene hámica modot gorí zaibo de híyanor fúañti yó. US President Donald Trump or hókumotor noiya ambassador Bangladecór modde asé de híbar torfóttun héndilla Bangladecór cóor Chittagong, ziyánore Cottogram hoó de zaga híyanor modde héndilla jahaz loiyóna Rohingya refugee ókkololla buli beca beci insaniyotor modot ókkol foóñsai de hín mumikká Rohingyar hañsé foóñsai di zaibolla buli Amerikar hókumotor ambassador de UNHCR de Bangladecór hókumot loiyóna mocora goijjé de híyan zana giyé. Yián óiye de UN Sweden report. Myanmar Military Council or torfóttun decóttar uore lussan ókkol foóñsai de héndilla mamela inor uore mumikká decótta ókkole sóiyi wafes bisarre faibolla buli NUG r hókumotor torfóttun zimma loiyóna mamela hínore hól gorí zaibo buli yó NUG r president or hotá hoiya zimmadar Mr Ne Bu Lett torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti yó. Military ye hawai jahaz loi hámla ókkol gorí aiyé de héndilla decótta ókkol mara zadde hínore mumikká duniyar High Court International torfóttun sáza dibolla de military r uore uore action loibolla dorhás goijjé dé híyanor fúañtira Bormar military chief toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun héndilla Bormar bútore ziín niki tóor ókkol ziín koum dórmo forók gorí genocide de héndilla becá becí luksán foóñsai de dé, uskai de dé, héndilla tóor ókkolor zimma tiragu de Wairatu ókkol loi becá becí taallukot rakí ham gorí aiyé dé híyanot decóitta ókkole bicí sinta gorér buli yó hoiyé. Yián óiye dé NUG report. Myanmar Arakan State Sittwe modé asé dé héndilla Rohingya Musolman ókkol becá becí sintat de perecanir modé asé dé híyanor fúañtiyóna héndilla Rohingya ókkolore ek farattú ek farat, ek toónottú ek toónot zaito nodedde híyanor fúañtiyóna dabai ocúd goríbolla de, beraibólla de, elóm foribólla honikka zaito nodi bon gorí rakédde híyanor fúañtiyóna héndilla Rohingya ókkolottún agor thaimor modé héndilla Ponzan lái hoóde sar kisímor corot loiyóna muúmikká héndilla hagos sonna loi muúmikká oinna Yengong de oinna cóor ókkolor modé zaibolla héndilla hagos sonna di ailé ehónor thaimor modé kessú nodedde híyanor fúañtiyóna héndilla hagosolla apply gorí ailé yó 2 bosór héndilla hañsé thaim foijjonto zai baade yó nodedde híyanor fúañtiyóna agor thaimor modé héndilla 45 din, 40 din baade héndilla Ponzan lái hoóde hagos híyanoré di ailé yó héndilla ziyólor bútore tin ziyól maf diyé dé Rohingya ókkolore bola zuri dóriyóna military modé hátiyar dórai estemal gorédde héndilla yó becá becí asé buli yó hoiyé. Aikká fot asé dé Rohingyar halot din bodin hóraf ói aiyér, manúic ókkol háite loite bicí dukkór modé asé buli yó Arakan Times Media modé report goijjé. Yián óiye dé Sittwe report. Myanmar Arakan State or bútore tin de Bangladesh Cox's Bazar camp or bútore tin héndilla zulumoré bordac gorí nofarí ham horos loi ferecani halotor modé asé dé héndilla Rohingya refugee maa boinain ókkol becá becí buçor laine Malaysia, Indonesia, Thailand zaibolla toiyarit loilde héndilla Rohingya refugee maa boinaindóre héndilla ziín niki adom biyari human traffic dalal ókkole becá becí murár modé eddókot loi zaiyóna thiañ foicá beggín usól gorí baade héndilla dabol thiañ magedde híinoré maa bafe di nofaredde óile héndilla maa boinaindóre rastar modé loi zaiyóna becá becí bolotkar edde zulum edde héndilla rasta gáçar modé murár modé loi zaiyóna baniyóre héndilla becá becí berahmitir sáñte zulum gorí aiyédde héndilla kanuni officially video call neladde híyanor fúañtiyóna e Rohingya maa boinain ókkol becá becí sinta de zulumor halotor modé asé dé híyanor fúañtiyóna héndilla human traffic dalal ókkole becá becí cíkar ói aiyédde héndilla maa boinaindóre zoldi basa loibolla de héndilla maa boinaindóre Malaysia de, Thailand de, Indonesia dibar age becá becí bafon sa héndilla dalal ókkole zulum gorédde híinoré zoldi bon goríbolla buli, action loibolla buli insaniyotor hókor dhair hañsé fura Rohingyar torfóttun dorhás. Yián óiye dé Malaysia zaibor perecanir report. Arakan Times torfóttun hóbor soiya, foóñsoiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.